Yes, ibambe mngongo, ibambe nsundo yatshona amalanga siyangena kwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ndiphulaphuleni kuzo ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu zibambile untsundu nceko umkhuthu zondantshabe ezingazumenzanto ngumtshana lo wamandungwana oqhwesha odiya ogungu ondarhana mageza angarhala into yam nto lesithathu entsukwini sihlalutya amathongo mphulaphula evukani community radio siwahoye kangaka nje la mathongo omnye uyakuzibuza uba ngaba tsikweko ontsundu aba ngamathongo atheni la ngoba kaloku thina sikholelwe entweni yokuba ngaba amathongo la ayavundluyisa injalo nje kubalulekile into yokuba ngaba xa uthe wabe kanti uyathonga ngoba kaloku thina sizizinto apha zithonga zilele injalo nje sithonge sihleli phulaphula evukani community radio kubalulekile ke ngoku into yokuba ngaba xa sinalo mathongo siwazi kwabo bakwaziyo ukwahlalutya ukuba ngaba xa ndithonga into lihlobo ingaba loo nto ithetha ukuthini. Bakhona ke abantu abanjengoba uJwarha sinaye namhlanje phaa kweliya icala lingaphaya abaye basincede khona ukuze basivula amehlo basuse inkungu le isemehlweni nathi sitsho siyazi uba ngaba kwekho xa kunje sube le nto ithetha ukuthi khona kuba uJwarha uMazaleni kutata uDumsane lowo kakhungwayo sele simbambile kwelaa cala lingaphaya. Mandikubulise ndikwamkele Emazaleni injalo nje ugu ndikunike nethuba loba ubhotise kumphulaphula ekhaya. Camango Mngongo, mandiqale ndibulise apha kwestudio kubo bonke nabanye abonabo bakho apho kwivukani FM. Ndiyazibulisela kwakhungwayo lo Nkosi yesizwe igama lam lomoya wapha ezibeleni kodwa ke sendaba ngumhlali waphaa kulaa lali yaseThambo ngoku. Lijwarha eli latshatshwini ndithi camakwini bethuna makubele kube chosi kude kumnyama kuvela ukhanya kuyo yonke iSouth Africa kwiAfrika kwihlabathi liphela camakwini bethuna. Camakho Mazaleni. Mphulaphula ndifuni nofudumeza umvubo ngoba ixesha lethu alikho kwaphela ngoba sitshekelwe into phaa kwimizuzu engama-30 phambi koba sitsho sithe yethoba intsimbi. Ndiyakukunika ke ngokhawuleza mphulaphula ukudibene nongqama into yokuba ngaba ungene phaa emnxebeni kwa-073 849 1740 073 849 1740 ukuba ngaba undifumani kuloo namba emnxebeni uyawusebenzisa u-072 514 5381 072 514 5381. Kukho umphulaphuli bendike ndadibana naye apha entsukwini ba uJwarha. Lo mphulaphuli bethe xa ukunye noba uMazaleni phaa ndicela uzundibuzele uba ngaba thina sakhula kusithiwa xa uphupha umlungu yimpundulu leyo, xa uphuphe inyoka litshaba elo. Ndicela uqonda apha kuba uMazaleni ndingumntu osoloko ephuphana nabelungu amaxesha amaninzi, ingabi ithetha ukuthini loo nto? Masiqale kulona ba uMazaleni singene kulo mphulaphuli. Okay msasazi, masisincede nabanye abaphulaphuli. Masenze ngohlobo sicacise nje indaba yamathongo namaphupha lana. Asizuya kude kudala sicacise umehluko phupha nethongo kodwa sawaqhuba nje njengamaphupha asizube siya kude. Msasazi, abaphulaphuli mabazi lento ukwazi ukucacisa amaphupha okanye ucacisa amathongo sisiphiwo esizihambelayo ngokwalo, ayisosiqhelo. Ayikwazi i-intanethi laa nto. NoFacebook ngenye ixesha angabhideka, nokuxhela kungakubhida, nokuba ligqirha ngenye ixesha ucimbe ukuba uligqirha wena funeka uba amaphupha uyawazi namathongo ayihambi ngolo hlobo. Okanye ungumthandazeli uzifakela inceba. uMazaleni ndiyacela boMazaleni nxe kancinci tata nantsi ivenkileni leqa apha sibuye siphuphe. Yes. Right, ndifuna nje uya kule venkile mphulaphuli njengokhawuleza okudibene nongqama sibuye siye phaa tata uMazaleni. Yes, imagine laying your brows, landing a frontal, waiting for the taxi to fill up
switching from heels to flops, only to walk into the store and be told the special you came for ended yesterday. Choose ease, Lala. Download the VodaPay app and get up to 30% extra value on groceries, food, and travel vouchers exclusively on the VodaPay app. Here's to the next 30 years of deals, rewards, and more. Like it? VodaPay it. T's and C's apply. Right, sabuya ke kwela cala intengiso masiphinde sibuyele kuye bawumazaleni gqibezela tata Nxele. Msasazi bendisatsho siyathanda thina abantu bamoya sizifake phantsi kwengcindezi ngokuba mhlawumbi ungumthandazeli sangoma okanye uligqirha okanye uyimboni okanye loo nto uyiyo ngokwesigaba sakho somoya ucinge into ubana uyakwazi ukucacisa amathongo. Loo nto leyo yenze uba uphazamise nabantu. Kanti loo nto leyo uyakwazi ukuthi ungakhange wathwasa, ungakhange wathini, wangena phehlweni wenzani, ube uyakwazi ukucacisa ngoba sisipho esizihambela sodwa bucala. Nangelinye ixesha sinendlela yakudala yokucacisa amathongo kuthiwe uba uphuphe inja, uphuphe isihlwele, uba uphuphe intaka, uphuphe impundulu, uba uphuphe umlungu, uphuphe zonke into ezinjalo, umntu omfutshane kuthiwa olosho. Ayisahambo lo hlobo msasazi, kuba nditsho neenyosi ezi uyakwazi uziphupha ucembisa iinyosi zakokwenu kanti lithunyelo elo. Ubugqi nokungacoceki kwicala lomoya sebuhambele phambili. Ezi zinto ziyakwazi usetyenziswa ngendlela engesiyo. Uba umphulaphuli njengoba esitsho nje umphulaphuli lowa amane ephuphana nababelungu, ayingobabelungu nje, kungenzeka lo mntu uthetha ngayo ntsundu ngumntu ophiweyo kumoya, ngumntu onokufo kumhlophe oku. So ukufo kumhlophe xa kucaciswe kuthiwe ungumntu omhlophe. So ngoku baya bamsebenzisele elabala ke ngoku labantu abamhlophe. Kungasini babelungu bangcono kunabantu abamnyama, kodwa amathongo ahambiselana nezinto, asebenzisa izinto ngenye ixesha esizawukwazi ukuba thina sikwazi ukufikelela kuzo ngokwezinga lokucinga. Camakho msasazi. Camakho bawumazaleni. Mphulaphuli ndiyanicela ningabikho bade kakhulu phaa kuTsaptsap ushicilelo lwakho noko kwimizuzwana nje30 malingagqithi 30 seconds leyo ngabula sirhanuka. Ningagqithi ukwenzela nabanye bafumane ithuba. Kwaye umbuzo wakho mawube mnye mphulaphuli omnye uphinde ubuze ngenye imini kwenzele singavaleli nabanye abaphulaphuli. Ixesha lethu likho linintsi tu. Masive ngapha. Ndibulise nam sasi. Ukuphupha amala ukuphupha umbona umninzi ummili lusesemncinci ithetha uthini loo nto leyo msazi? Mna ingathi ndilapha ecaleni kwawo ndimane ndiwujonga uhlaza. Ukuphupha umbona ithetha ukuthini bawumazaleni? Masithi qabaqaba nje kuyi. Msasazi uyakhunjuzwa ukubana makathi kwizinto ezintle ezimenzekalayo angalibali ukwenza izulu lombulelo, kubekho ibheki lakho umbona phaa noba kawukhanga ke, kodwa sensitsho ukuba makasile xa kwenzeka ubulelayo apha ekhaya, noba kayixelanga uba yintoni loo nto ayithetha into zihambe nebhekile, enze nje umbulelo nje othile kumanyanga kokwabo. Camakho msasazi. Camakho bawumazaleni masibe kweli cala. Molweni ekhaya. Camakho tata umazaleni, camakho tata uNgqongo. Molweni tata. Tata uNgqongo nomphulaphuli lapha ereserve, bendicela undibuzele kutata umazaleni. Ndithonga umntakwethu owaswelekayo kudala, wayenento zakhe wayeshila into enjengemali. Ngoku ndaziphanda zafumaneka, yeyi ndimthonga ngoku endilangazelela. Ndiba ngahlala ngapha ufuna uhlala nam, ndiba ngahlala ngapha ndifuna uhlala nam. Le ndawo ingathi yindawo okomnye umzi lapha ezantsi kwasekhaya unomsebenzi, unxilile, usela utywala. Ngoku heyi uyandilangazelela ingathi naye ukhona apha sihleli singamadoda. Uhleli lapha uyandihaga, uyandibamba, uyandibambabamba, undibamba nesandla. Ufuna ukuhlala kule ndawo ndihleli kuyo, ufuna uhlala lapha phambi kwami. Bengicela ubuza tata, ngaba loo nto ithetha ukuthini xa umntu evela ngolo hlobo? Camakho tata nomamela eredweni. Camakho mphulaphuli. Camakho enkosi kakhulu. Ndifuna sibabe nalona ke bawumazaleni. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni tata, ndinguKwakwari eKrugersdorp. Camakho tata. Camakho. Iphupha phezolo ndingathi ndingena emlanjeni, kukho lo tata ndihamba naye, and then ke ndithi nantsi ungena kulaa manzi amdaka,
andizazi into ezingaphantsi kodwa xa equbhayo ahle apha ndibona khona kukho ikrokodayili anyuka angene sengcongolweni xa enyukayo esiza phuma uqama omkhulu selapha kuwo uchitha amanzi ngapha funa ucacisela ngaba kwenzeka ntoni. Lo tata uhamba nayo yamazi yena? Andimazi tata. Oh, alright. Nkosi kakhulu ke dad, siyabulela. Alright, bawumazaleni ubabambile abaphulaphuli? Babambile msasazi. Dada masingene kubo ke dada. Lo siphuma kuye kuqala. Umphulaphuli wamakalumke kukho ingozi emvelelayo ngasemva. Le ngozi le ihamba neyelenqe kuba angazifumani ekwingxaki ethile kodwa loo nto leyo elo yelenqe angalenzelwa ngabantu abakufitshane kuye ngabantu abathembileyo. Makazilumkele lingazana ngochuku nangentetho ezigwenxa angazaziyo abone sekacoca uchuku olungamfaka engxakini ngendlela engayiqondanga. Siye ke ngokweli yalo mphulaphuli lo wawo umcimbi lo wawo imali yomkhulu wakhe eziphumileyo. Makaqale ajonge zonke imfanelo wakhe uba zikhona na ngoba kuyabonakala uba kukho into ezingxamileyo ebengakwazi ukuwelela kwela nqanaba lingentla labantu abasebedlulile kwelizwe. Ngoku uyavuya uzokwazi uba aphumelele ke ngoku. Makuqale ukuthathwa imali zakhe kuqale kulungiswa imicimbi yakhe esele ngasemva into ezokukhapha nokubuyisa nokubulela. Camakho msasazi. Camakho bawumazaleni basive lo mphulaphuli camakho ekhaya. Molweni msasazi. Molweni tata. Ndicela undivuzele apha kutata ndichonga ingathi ndisekhemesti kwezi khemesti zithengisa amafele kwezilo. Ingathi ke ngoku siwuthenga isidlokolo ndiyabhala kumtata ondikhonzanayo enkonzweni. Ingathi siyothenga isidlokolo ndiye ke isidlokolo ndisibone athi ke nasi esi sidlokolo uzasithenga. Esi sidlokolo apha ngaphezulu sineepisi ezintathu zengwe. Apha ebuchotsheni street yingwe engathi ibomvu. Yes. Namagabaza wayo. Ngapha ngaserayithi ngapha ingwe enamagabaza amnyama. Ngapha ngase-left yingwe enamagabaza engathi ayelo. Futhi ke nasa isidlokolo ndisithathe ndisilinganise. Ewe ndiphinde ndisibeke ndithi yeyi ndifuna intsimbi le ntsimbi yentloko kuthiwa sisikwekwe. Funeka ke ndijonge yona ke ndithenge yona kuqala. Ngaba lithethithini lelo. Bawumazaleni umbambile akho mbuzo ofuna ukubuza phambi ubeke. Tata ungumntu omhlophe? Hayi andinayo nento enjani yobugqirha tata. Okay kulungile ke. Alright, awungabeka phantsi ke tata uphulaphula ereyidweni. Alright, ngosi kakhulu mandifuna simdibanise nalo bawumazaleni. Okay tata. Ngicela ukubuza uba eli phupha xa uphuphe isandla esikunika ii-vowels izinto ezigold uba lithetha ntoni lona kanye neli olusoloko uphupha isikhulu sikuleqa qha aside sikubambe. Isandla esikunika ntoni ngathi andiyibamba ka ii-vowels izinto ezigold uba lithetha ntoni lona into ezigold. kanye neli olusoloko uphupha isikhulu sikuleqa qha aside sikubambe. Camakho bamazaleni, camakho tata. Msasazi, siqala ngalo ugqiba ufuna ngoku msasazi. Umphulaphuli lo iintlahla zakhe ziyavuleka ziyavaleka ngumntu ophiwe iintlahla lowa. Kodwa iimpahla zakhe kukho imvala zivaleke. Makahambe ke ngoku kubantu abambonayo bamncede kusosokuvuleka kakuhle. Angacinga uba izawuba yimali ingaba thamsanqa azawuvuleka. Siye singxamile kutata lowa wekhemesti wesidlo. Kuyabonakala kukho umntu omdala wasekhaya layo ekungazange izinto zakhe zahanjiswa ngendlela. Loo mntu lowo akasekho. Ngoku kwezo zinto ezo zazikhona apho nesidlokolo wayeseligqirha. Njengoba kuvele sasidlokolo kuyacaca uba wayeseligqirha elaliseliphume izandla. Camakho msasazi. Camakho bamazaleni basive ngapha molekhaya. Camakho tata. Molweni. Ndicela undibuzele apha kutata uba xa uphuphe ukhulelwe ithetha ukuthini loo nto? Uphuphe ukhulelwe ngezinye imini uphuphe ingathi uyabeleka. Njengobeleka nje ubeleka amawele. Ithetha ukuthini loo nto tata camakho?
Phuphu ukukhulelwa right kwesikakhulu ndifuna sikhangele omnye wesibini umphulaphuli simve yena ungena esithini imole ekhaya Molo mlongo. mole tata Ngonojoka ngokwajijwanelo apha koVimboba kubanzi ethunzini. Xa uphupha ubanjwa amapolisa lithetha uthini elo phupha mhlekazi wam? Enkosi. camakho bamazaleni camakho jwarha manje ukunike tata sibaphendula Ngaba lapho phupha lamapolisa limxhaphakele na lo phupha ebanjwa ngamapolisa. Ukuba ngaba elo phupha limxhaphakele kakhulu kuyabonakala uba zikhona iintshaba ezimsele ngasemva ezimleqayo. Kodwa uba alimxhaphakelanga kakhulu uwaphuphile nje la mapolisa zizihlole zakokwabo zikhona incoko ezifuna uba ziyenze naye. Kukhona into efuneka ayilandelele yapha ekhayeni. Loo nto leyo izawwenza izinto zilunge. Siye kumphulaphuli lo bephupha qho emane kuba khona amawele avelayo phaa. Kuyabonakala phaya abantwana owaphulukana nabo mhlawumbi yena wayengaqondanga. Ngoku loo nto leyo ke ixela into yobana funeka abe nendlela afumane ukuhlanjwa. Njengomntu ongumama funeka ahlanjwe ke ngoku afule imnyama ngoba ususe unelifu elimnyama elingagqibela limvalela nezinto zakhe. Camakho msasazi. right masive kweli cala molweni ekhaya Molweni Makheyi. akungaqhude Sam. Xa uphupha abakhwetha abanezangubo zibomvu ithetha uthini? Uphinde uphuphe abantu abanxibe into ezibomvu neentsimbi ezibomvu ithetha uthini? Zawumamela ireyidiyo ntsasasi. enkosi maqhutheni siyabulela masibamba omnye siye phaa kubawo umazaleni Hayi msasi, molweni ndingumphulaphuli eNgcobo. Ndicela ubuza mna msasazi, xa uphuphe izinja ezintathu ezimhlophe zontathu and ube ngathi wena ndiyathenga apha eshop zinibunguzelele ezi zinja zize kum zindirawunde zimhlophe zontathu azilingani. Ko enkulu kubekho phakathi kubekho encinci uba ingaba lithetha ukuthini? right kasikakhulu siyabulela camakho bamazaleni manje ukunike tata Msasazi masiqale ngomama lo wezinto ezimhlophe ezintathu ezimbunguzelelayo. Kukho abantu ababengabantu babekholwa kakhulu phaa ekhaya. Bayithanda indlela nekhondo alilandelayo. Makaqine emoyeni. Bayamnikeza amathamsanqa ukuba makaqine emoyeni. Bona uba nguye. Siye kwelela abakhwetha nengubo ezibomvu. Eliya msasazi umama liyamxalela ukuba sasihlwele kuthiwa ngamandawa. Sesihlwele indlela esingala sasihlwele kuthiwa ngamandawa. Ingaphazanyiseka ngeli xesha laa nto nesasihlwele kuthiwa sasihlwele isibomvu. Kodwa ngamandawa ke lawo. Kukho umntu othwasayo phaa ekhaya kodwa loo nto funeka athwase amandawa lawo. Kodwa ke angeke ndingacebisa ndithi angaqala ngamandawa umntu makaqale ngengula kokwabo alandele ngamandawa ngoba zizihlwele zangapha emantla koomaMozambique nakoomaZimbabwe. Camakho msasazi. camakho tata umazaleni mole ekhaya Molo msasazi, molweni mama bendicela undibuzele kutata. Umntanam uphupha egabha isele, ithetha ukuthini loo nto? Enkosi msasazi. Mathangane Cradle. nkosi mathangane uthi isele tifele isele yes alright ndifuna ke sidibanise nomnye ke bawumazaleni kongamaxesha asive ngapha Msasazi ndicela undibuzele liphupha. Ndiphupha apha engathi ndiyaqashwa. Ngoku njengoba ndiqashwa ndinikwe iphepha ukuba mandilisayine ke ngoku i-account number yam. Xa ndisayina le account number yam ndiyayibhala qha iinamba ndiyazibhidanisa ke ngoku ndizibeka rongo zona ezi namba zale account. Qala kodwa kugcwale iphepha kodwa ndimane ndizibhala ndiziphindaphinda ndingade ndizigqibe uzibhala. right camakho bamazaleni umbambile Ndimbambile msasazi. Umphulaphuli njengoba liphupha exesha iinambara azibhale rongo. Imbangi yokuba into zakhe zingahambi ngendlela uvaliwe. Kukho iinto ezimnyama ezimvalileyo. Uzayifumana iminxeba kodwa xa funeka eqalisile ukusebenza
angade asebenze noba angayiqalisa ibhizinisi xa athenge izinto xa sefuneka kuthengiwe kuphinde kube ngurhaxa uvaliwe makahambe ufuna uncedo kubantu mhlawumbi into zakhe zivuleke. Siye kumama lo wawuphupha isele ela umntana aligabhayo ikhona into ayityisiweyo kungenzeka ukuba ngamathongo asebusuku umntu akatyiswa elele ehleli nje qha umntu akwazi utyiswa elele into zobumnyama. Lidliso elo Camagu Msasazi. Camagu tata. Camagu. Mphulaphuli ngathi ngobhekela pha kweliya icala le radio khona ukuze soyiva kakuhle ndiye ngoba ushicilelo lwakho ingathi kuvakala mna kakhulu kuvakala thina ngapha khona ukuze naye utata azoyiva masami hayi khona kawuphinde ulishicilele mphulaphuli ucima iradio yakho usondele okanye ubhekele apha erayidweni khona ukuze uzovakala kakuhle sikuva ngaba uthini. Uthi lo mphulaphuli xa uphupha uzimoshele ebhedini ngodaka lwesinqa sube ithetha ukuthini loo nto ngokhusta lo utshoyo ngaphaya ekomani yena ya kuphendule bawumazaleni Camagu tata. Bawumazaleni Msasazi ukhusta phaya xa litsho lithetha into ezimbini Msasazi lingathetha into ezimbini. Okokuqala lingathetha into yokubana zikhona iintlahla zakhe ezizayo kodwa funeka aziphakamele azilwele. Ukuba ngaba kodwa liyaqhubekeka limvezela ngolo hlobo lingaxela ukubana ufumene isichitho sasebhedini. Isichitho sebhedini ke sihambisana neento zamaqabane sihambisana nezinto zesondo uba uyachithwa kwelo cala kodwa uba sixhaphakanga uvela nje kakanye nqaba zintlahla zakhe zivulekile makaphakama asukume enze into ayicingayo ajonge uba izimphumelelisa na. Camagu Msasazi. Camagu enkosi kakhulu. Hayi kaloku baphulaphuli njani mphulaphuli into yokuba ngaba ube kanti wena ufowuna ngoWhatsApp kule namba ushiya nje ushicilele lapho okanye ubhale imbalelwane yakho uba ngaba ufuna ungena emnxebeni sebenzisa 072 ufowune ungasebenzisi uWhatsApp. Yini mphulaphuli endikuthanda kangaka sive kweli cala. Molweni Msasazi bendicela ukubuza xa uphuphe utata wenu wasweleka kudala esitshonisa emlatsheni ethubeni aphume ephume sekeswelekile nalo kwekwe behamba nayo then ke ngoku ndiphinde ndiphuphe kwa umama ekhona naye xa ndiboleka ifowuni yakhe ayisebenzi neyam ayisebenzi uba ndazise abantu bachaza ntoni ngophupha. Buza xa uphuphe utata wenu wasweleka esitshonisa emlatsheni uphupha udadewabo wasweleka kudala etshona emlanjeni uthi ngathi nomamakho ukhona apho xa ezama ke ngoku ngathi bazofowunela abantu ifowuni xa ifuna ifowuni apha kumamakhe ifowuni le ayisebenzi udadewabo sele wasweleka kodwa ngoku umthonga ezitshonisa emlanjeni okanye etshona emlanjeni. Funa uqonda ingabe ithetha ukuthini loo nto. Okay Msasazi. Udadewabo waswelekela emlanjeni kuyabonakala emiphupho yaphaya ukho udadewabo ndilo ungasekhoyo usengxakini kungenzeka uba bukhona ubumdaka obuthile obuye benziwa phaa kuye engcwabeni. Ngoku loo nto leyo imshiye ekumeko lokuba angasisihlole esingasebenziyo okanye besisihlole sobumnyama. Ngoku ke kodwa ke umama wabo uyabonakala ke ngapha umzali wabo ngaphaya okanye izihlole zakulo mama ziyalwisana naloo nto leyo ziyazama ukuba ancedwe kodwa kuyabonakala uba kusenzima. Ngoku bangabona into zabo zingaphumeleli kanti bavalelwe ngudadewabo lowa uyasetyenziswa ngabantu bemimoya yobumnyama ukuba makazocinezela ikhaya. Camagu Msasazi. Camagu bawumazaleni enkosi kakhulu. Alright mandikhangele kwelinye icala uba ngaba omnye umphulaphuli ungena esithini na imizuzu 10 injalo nje ndiyafuna ke noyojonga phaa kuFacebook Amasiko Nezithethe Vukani Community Radio ndive nje loba bambalwa abangenayo phaa bangabangena besithini na kweliya icala. Umgidi Njakulo esithi Camagu Msasazi ndicela ukuhlalutyelwa eliphupha ndisoloko ndiphupha isiziba ingathi ndiyatshona kuso kodwa ndiphinde ndizame ndiphume
kutsho uMgidi Njakula. Kwela cala omnye ngubani yena, nguAsikelelwe Asi. Sithi Camagu tata, ngicela ubuza, xa uphupha unikwa amaqanda enkukhu ze ophuke amanye kuwo aze angophuki, kuthetha ukuthini? Xa uphupha uphambana ngengqondo sube kuthini? Yimibuzo yakhe leyo wasikelelwa Asi. Camagu uba umazaleni. Msasazi, masiqale ngeliya athi uphupha isiziba. Ixesha elinintsi isiziba sihambisana nabantu kodwa loo nto leyo ingaxela uba uzothwasa. Uyihambisana nabantu abamhlophe ukuba makazame indlela ofumana intlambululo, noba ngawathatha amanzi awakhe phaa ahlamba futhi acime ngawe, ngoba ikhona into efuneka imtyhilakalele. Izawuvela phaya emathongweni ke ngokuba loo nto leyo izamthatha imbeke phi. Siye kumphulaphuli lo uphupha amaqanda. Loo nto leyo imxelela into yokuba enikwa amaqanda, amanye ophuke amanye awazi ukuphuka. Kwizicelo zakhe makazame amkele noba zinjani na, ngoba ngelinye ixesha azizuzo izinto ngohlobo afuna ngalo. Makazame uba nomonde, izinto azilungi ngamini enye, uxelelwa loo nto ngamathongo. Le yophupha engathi uphambene uyaleqiswa ngezinto zobumnyama, kungenzeka uba bafuna umfaka ifufunyana. Ngoku makazame ukuzilumkela naye, azame ujonga uba angalufumana pha uncedo. Camagu msasazi. Camagu bamazaleni, sisajonga phaa ke kuFacebook Amasiko Nezithethe at Vukani Community Radio. Simamkele Mazimba esithi ndiphupha ndihamba ngaze ndivuke ndinganxibanga nyani, ndicela hayi njani. Alright, hayi Masithemba Livuwanga, ungalichaza igama lam msasazi. Okay, yena uthi uphupha ihambaze xa evuka uze nyani. Umqondo ithetha ukuthini loo nto bamazaleni? Msasazi, sisilwane eso. Ikhona into yasebusuku emdaka alaliswa nayo, makazame uyofuna unceda usiso loo nto. Inganinzi ingozi enzekayo ngoba loo nto leyo igqibela yakhe ikwenzela imigqwaliso, ikubizela into zesimnyama, ube naso nokucinezelwa, uphuphe nabantu abangamabhinqa ngexesha bengathi ulaliswa nabo. Camagu msasazi. Camagu tata, masiphinde sibuyele kweli cala. Molokai. Sazi mna msazi ngicela ubuza utata uba xa uphupha uchamile ebhedini ithetha ukuthini elo phupha? Mamtshatshu apha kumthimba. Phuphe uzisontsele ebhedini lithetha ukuthini elo thongo? Alright, uthuba umbathane kweli cala, ndingumbathane ndicela inamba kamazaleni lo uthetha naye. Enkosi bawumbathane phaa emaxesibeni eleyidifre. Ngokuqinisekileyo ke uya kuyishiya xa siphuma uba umazaleni inombolo yakhe kweliya icala lingapha. Alright, masikhangele kwelinye icala ngene sithini umphulaphuli. Camagu ekhaya. Kabini tata, ndicela ubuza, ndingumphulaphuli apha engamakhwe. Ndicela ubuza uba ngabana xa kungabana uphuphe ongumama ohlele emveni kwecango, ohlele ekhukhweni, ufumaniseka umjongile lo mama lona uqabile apha ebusuku, futhi njengoba ehleli phaa uxakathile apha emagxeni, wona enabile phaa. And then ke ngoku xa uyandibiza, ndavuka kanjalo. Alright, Camagu bamazaleni. Camagu tata. Msasazi, okokuqala umama lona uphupha ehlutshwa kuba ashiwe ngunumber 1 phaya. Ela thongo eliya liyamxelela uba kukho imeko ethile ehambisana nesiko engxamileyo efuna ukulungiswa phaya ekhayeni, echaphazela yena. Kungenzeka ngexesha ichaphazela umntana okanye ichaphazela yena. Loo mntana funeka alungiselelwe isiko lakhe. Ibe leliya likabhuti wasomama osexakathileyo osemva kwecango. Kukho umntu ongumendi ekhaya, loo mntu lowo ongumendi wapha ekhaya akasekho. Ngoku kungenzeka uba ngumzali wakhe okanye ngumakhulu wakhe, ufuna ukutyiswa inkobe. Camagu msasazi. Camagu bamazaleni, mihlanu abajuwile imizuzu phambi koba sitsho zithi yethoba intsimbi sibamba bokugqibela sibe kanti sizowazela ngomva amaza omoya. Mphulaphuli weVukani Community Radio. Mphulaphuli onenombolo igqibela ngo-0417. Ndiyacela mphulaphuli ngoba xa umane ufowuna apha ngale WhatsApp call uye uphazamise ushicilelo lomnye umphulaphuli. Ndiyakucela ngokuzithoba okukhulu kakhulu into yokuba ngaba sukufowuna ngoWhatsApp.
Camakho msasazi, ngicela ungibuzele apha kutata. Xa uphupha uhlohla intsimbi amhlophe ne-blue, ithetha ukuthini loo nto? Ndingumphulaphuli wekomani. Uphupha ehlohla intsimbi ebomvu kwakunye neblue bawumazaleni. Ufuna uqonda ingabe ithetha ukuthini loo nto? Camakho tata. Emhlophe nenjani msasazi, neblue andithi? Neblue, neblue. Ewe tata. Ewe utsho bawumazaleni. Ewe. Licamagu elo msasazi, kuyo yonke ingulo yakhe makaqale intsimbi yako kwabo, angaqali ngezinye izinto. Le imhlophe leya kuthiwa ke licamagu le imhlophe. Leya iblue le kuthiwa nguZulu igama layo, loo ntsimbi leyo. Ziyakwazi ukuhambisana ke kumuntu ogula ngumuntu nengulo, zihambisana nemvuma kufa. Ayizo nje zesiko nje kodwa zezengulo. Camakho msasazi. Camakho. Alright, Zebaba. Msasazi ndingumphulaphuli kaThukathuli. Ndingulo weredio endifitsha kolu ndiyaxolisa kuloo ndaba. Ndithetha msasazi ndisoloko ndiphupha ndingathi ndibuka impahla ezi zintsha izezam. Ndiphindile ndaphupha ndisolo nelinye endisolo ndiphupha ndisiwa nebhasi. Kwangaba ndizawuya etawuni namhlanje ndoyika ukhwela loo bhasi xa ndiphupha, kodwa xa ndisiwa nale bhasi ndishiyeka ndindedwa phaa phakathi, ndilunguza phaa phakathi ndijonga abantu babenzakalanga. Right, uphupha impahla ezintsha ingathi zezakhe, aphinde aphuphe ingathi uwa nebhasi. Ufuna uqonda ithetha ukuthini loo nto? Camakho bawumazaleni. Msasazi, impahla ezintsha eziyana umphulaphuli lowa, zikhona into eziza kwenzeka kuye ezizawumethusa apha ebomini, apha emalangeni, zingadlulanga iinyanga ezintathu. Ingaba yinto entle okanye ingaba yinto embi, kodwa izawumethusa kakhulu loo nto leyo. Azazama uyithatha ngendlela efanelekileyo. Kubekho lena ke ngoku yebhasi ke ngoku. Kukho umsebenzi opha ekhaya wengozi obalekayo. Kungenzeka uba ngakukho abantu abasweleka bathetha phaa kuye ukuba ngozi bawubeka kuye emagxeni uba mayibe ngozawumela, kodwa hayi uba uza kwenziwa nguye, kodwa makabeke xa linabantwana abantu bekhaya. Camakho msasazi. Camakho kakhulu, siyabulela. Camakho msasazi, ngicela utata ndihlalutyele apha eliphupha phaa elalini nendonga. Okay, phaa elalini kuneendonga ezinkulu ezinzulu ezibizwa ukuba kusezubukweni. Ngoku ndiphupha ingathi ecanga kwezi ndonga kugcwele inkungu, ngoku ingathi kuphuma isandla kule nkungu isezindongeni sinditsalele kuyo. Ingathi ndiyajijisa, ndiyakhala, ndothuke ndisenza eso sikhalo. Icalaba eli benditsalwa ngalo libuhlungu. Enkosi mphulaphuli, ndiyabulela, ubusokhala phaa ezantsi. Right, enkosi kakhulu, siyabulela. Masimphendule bawumazaleni, ndiyaqonda ngokugqibela uyiqukumbele tata, siyivale ixesha selisikile. Camakho msasazi, kukho umntu ongasekhoyo osetyenziswayo phaya kumphulaphuli. Umntu lo ngumntu owabhubhayo, kuvuswe isimo salo mntu lo wabhubhayo ukuba lo mntu lo makahluphe umphulaphuli lowa, avale into zakhe, amcinezele, angakwazi ukuqhubekeka abheke phambili. Makazame ukuphakama naye afune uncedo. Ndiyabulela kakhulu ethuba msasazi, siyinkolo yomzikantu. Siyalibulela ethuba, siyafumaneka phaya kulaa nambara ithi 076 075 9355, 076 075 9355, nakule ithi 063 182 6858, 063 182 6858, nakula Facebook page ethi Inkolo Yomzikantu. Ungathi inkolo kantu, Inkolo Yomzikantu. Abantu mababulise kuqala, bazixele uba bangobani xa bethumela amaphupha naxa bezichaza. Baphinde ke ngona phaa kulaa khasi lithi iTikTok, bathi Inkolo Yomzikantu, baze nakuthi eNtshona Koloni sihlahluba mahala khona, uze kuthi apho usentshona Koloni awubhatali nesenti sokuhlahluba simahla. Camakho msasazi, nibe nobusuku obuhle mnqongo wena nabaphulaphuli bakho. Ibhubani Afrika liphela camakwini. Camakho bawumazaleni, enkosi Mtika, sihlobo sikakha Peter zikaJolela, busuku benzolo nakuwe tata mani, lale kamandi. Camakho. Right, simbamba njalo.